Ne, manong mabit laing. Apa nga pupukanin nyo dahita kayo? Ay, ni Sir Met, kiwin a sir ta, haan nga maparo. Kung tadakpili, na sumabog bukanik a sir. Ni manong da kami, imbaon da kami ti gobyerno dito, ita umay mi kitain da gito'y kayo. Da kami ti agbanbantay ito'y kitain mi nagadumit tin tinaputan nyo. Da kayo tagbanbantay. Ay na, tataka lang nga makita dito'y sir. Sakti agbanbantay kada gito'y nga kay kayo, ta sakti kinanayon dito'y. Haan nga da kayo ti agbanbantay. Ni manong pilosopo, madim kadiam mo. Manong nga daytoy kayo, isu timang tingtingil iti daga, tapno saan nga agriga ay? Linuluko dayta sir. Imposible nga datoy kayo timang tingtingil dito'y daga. Datoy daga timang tingtingil dito'y kayo tapno nga mabuwal. Talaga nga ibawal ti gobyerno sir, ti agpukan ti kayo. Ay na, sino aya dayta nga manong nga gobyerno? Dekil aya nga tao. Iyo may mo man dito, tas pasip pangulay. Anya,